O! Witaj, Frelko. Witaj, Karlusie. Szedłeś tu pewnie po to, co by dowiedzieć się, co to jest Szywołcko gra wiejsko. Prawie każdej grze bardzo ważna jest Geschichte, historia. U nas też właśnie naszego Szywołdu. Ale co ci by daj nagodu? Płeć pokorzać ci. Na plac przy Hajmie i Wiacie Sołeckiej przybyli najodważniejsi z najodważniejszych. Podzielili się na grupy, co by ruszyć ku przygodzie. W tej rajzi we czasie było trafić ze mędrcem, kiedy łosprowiał, jak to było, ale też potem sprawdzał, w to go tak po prawdzie słuchał. Franciszkonin kozał każdej ferajnie zrobić swoja fala. Pokazał im symbole Szywołdu, Olesna i Całkiego Śląska. No i jakie narzędzia z linorytu, tak co by każdy poradził to złonaczyć. Trzeba też było iść we wieś, co by pokazać, co umie się rozpoznawać roztomajtne zioła, umie się godać, ale też szczylać ze łuku, a w to co nadbroją po drodze musiał też i przejść kontrola. Grać idzie dalej, na przykład przez nasz quest albo podchody, które też były, a wszystko podsumowaliśmy filmami. I tak ci, którzy nie boli się zagrać w naszej grze, poznali ten nasz Heimat, nasz Szywołd, ale i też trochę Całki Śląsk. Trzymcie się.